Lungdam mahmah hi. Tuni-in ah ZCC Columbus tawh mate, hun hoih hun pha zang thei dingin ah thupha hong pia i biakpa Pasian tung lungdam ko masa ing. Tua khit tak ciangin ah na hun uh zong kigak mahmah ding hi ta se le mate, hun nong piak man un ah i biakna sunga hun nei thuneite tungah zong lungdam ko ing. Tua khit tak ciangin ah hih tengah kong tun theih nadingin ah kei mawtaw hawl thei cih zong hi peuhmah lo in ah mate, hiah ka lawmpa Sia Khai Boih ci uh, no bel Sia Khai Boih ci uh cin, ko bel ahi lo lo a kisam in khat veve a min zong a manin zong sam lo kha vat thei phial mawk e maw. Ko kisamna tuampi khat hi in ah, amah zong a hun tampi tak bei, a sum tampi tak bei, Pasian in ah a beina khempeuh hong thuk kiksak ta hen. In ah siapa in ah hong meihset sam mah bangin ah kei hong kitam meihset nawn kei ning in ah, pawlkhatte nong theih beh nang un bel hih penglam khui na en khau tam maw? Tua penglam khui an et khak ngei vua le kei pen a penglam hing cih tua zong tua le Sansipa maw, Sansipa a penglam hing cih tua khan gen beh nuam ing in ah. Tua khit tak ciangin ah ko i Kawlgam lam pana khangno pawlkhat in ah kipawlna khat zong nei ung in ah, tua pana hih dictionary mate, Zolai a omsa dictionary pawlkhat pen mipi in ah baihtaka a zat theih nadingin ah ci-in ah application khat zong na bawl ung in ah, a lunglut nuam vua le Tonglet maw, App Store le Google Play ah zong kidawng loh thei ding hi cih tua zong ka nasepna, ka lawmte tawh ka nasepna khat ung gen nuam ing. In ah kei tu laitakin ah Singapore ah ko pen automation machine ci-in ah hih set yong a kizang sette a bawl hi in, tua kei software engineer tawh na ka sep laitak hi. In hih tengah dina siapa hong gen mah bangin ah Portland ah ka project uh pen kha thum ka hih khit tak ciangin ah hih tengah hih Apple te tawh maw, ka customer te Apple hi in ah, a dika bel amau hih mihing nasep tawm semsem dingin na khempeuh set tawh automatic vive a laih nuam uh ahih cianga tua ko tua a sem hi in ah, tua munah mihing in sem leh leng pen hih khialhna tam maw, khialhna tam ahih cianga mihing nasep tampi tak a laih dinga set bekbek tawh hih laih ding cih amau ngimna nei ahih manin tua kei kihel kha suak ing. In ah siapa in ah khangnote ding hanthotna i cih tak ciangin bel khangnote hanthawn bang hi a thapia zah dong dingin bel kei bel bangmah hiat keng in ah, ahi hangin ah bang hi a khat kong remind nop pawlkhat om ci ni maw, kong remind nop pawlkhat om, bang hiam cih leh tuna hih US a tungsa a tamzaw pen ah nu le pate ci ni in ah, kei a kipan a ko gual ko tung deuh a zong om in ci in ah, hamsatna tampi tak tawh nu le pa in ah hong kantan tohpih khit tak ciangin ah hih US gam hoih ah tawh Pasian in hih teng tunpih naupangte tua khangthakte in ah i no gam pen opportunity a tam penpenna gam ci ni maw, university hoih penna gam, system a hoih penna gam a om hi na hi uh tak ciangin ah hih a khuan yi na ngahte uh pilna sinna nong zat tangtang ngiat ding uh tua pen lunggulh ngeungau ing. High school nong man uh ciangin zong university zop theih nang lampi tak zong tampi tak om in ci in ah, hih nu le pan zong hamsa sak lo zong ei le ei in zong scholarship a kipan zon theih ding pen a lampi tam lua zen e maw. Hi in ah tuate khat le khat hih mundang a om ei mi scholarship ngahsate tawh zong kiho a lampi nong zon tangtang ngiat ding uh tua hong deihsak peuhmah ing. Hi in ah hih mi gam mi lei i om tak ciangin ah inntek i tan theih nang pen ei lam pan i pil kei a le inntek i tan nang pen hamsa mahmah dingin um ing. Hih gentehna hih technology banga hi le pen i veng kima India te bang pen hih tengah mun tampi ah na inntek khin maw. Gentehna hih Google a hi le zong a CEO pen India te mah, Microsoft a zong India te mah ci ni, Adobe cih khawng a kipan tua lo ka phawk khak lo tampi tak zong om in ci in ah, i kim le pam ten ah mun tampi tak la, ei miten zong la thei lo ding cih pen ken um hing. Bang hang hiam cih leh kei bang pen tu bangin ah software engineer tawh mi a ding bangmah ka hih loh hang kei le kei ken kik leng pen Kawlgam pana sang kiman hi in ah, computer tawh sang kah i cih kei hang kum 3 kah in ah computer i muh khak pen tam hiau lo e. I muh sunsun le zong a kikhaksa cih peuh hi in ah, tua bang teng tawh hi in, a hiang i lunggulhna khat le hih ka maban tun kei leng kei bangmah suak lo ding cih khat in ah, tua teng tawh kisin toto in ah, Pasian in ah hih ciang tung, ci ni, hih ciang tung cih ciang a sang ci hi peuhmah keng in ah, i din, i kithawina pen a nuihzak huai pana a kizang thei zaw deuh khat ciang Pasian hong tun in, Noah pen ko hun tawh teh ding a pen Noah pen Pasian in ah resources tampi tak a nei khin ci ni in ah, hong support ding zong tampi tak om maw. Ko hun a YouTube khawng pan zong ahi i study ding ci leng YouTube nangawn om lo e. YouTube cih tha internet zong pen nai khat 1800 a kingah pen tua pen a ki-queue hi in. I mai-a kitansi pen, ei mai-a mi tampi tak a man khit tak ciang kizang khe panin tua pen a YouTube hong sunsun leng zong kipeipei e maw, man thei mahmah lo in ah. Tua pana kikhangkhia no hun a pen i paulap ding om ngiat lo a ci nuam hi ngei hi in ah. Khangthakte na tua pen lunggulhna nong neih ngiat ding uh. Tua bang ei hi, Steve Jobs mate, Apple CEO a lui pan ah, "Stay hungry, stay foolish," a ci a kammal om mah bangin ah, lunggulh peuh leng ei kitangtung lo mahmah ding hi ci tua kei lam panin ah hanthot gen nopna khat hong nei. Tua khit tak ciangin ah, a tomno khat teci pan nang neih beh nuam ing in ah, ka teci pan nopna pen i zakzak ngei sa mah bangin ah, i nuntakna Topa aw hong tonpih in, mate ka nuntakna hong tonpih in cih i sap tangtang ngiat ding den ah, i worship sapna zong tua sa hang in ah. Kei bang Lai Siangtho sungah hih Mosi le Mosi te pen Pasian in ah Kanaan gam a pai a zot ma ding a, a hopihna kammal hih Paikhiatna sungah mate, Paikhiatna a lian 33 a kimu thei in ah, note vantungmi na mai-ah ka paisak ding hi ci-in Pasian in ah, kei tawh tonkhawm leng no na simang kha ding uh hi ci, Israel mite kiangah, mipi, mi pen Pasian, ei pen mawh den, Pasian a ding zong bai a, i khialhna tam ahih ciangah Pasian in amah tawh omkhawm leng leng simang ni uh teh ci. Pasian in a cih tak ciang Mosi in ah, nang nong tonpih kei ding le mate, hih pan pai kei nung a cih pen in Pasian khensatna nangawn tua kammal in ah laih zo e maw. Pasian lungsim pen a sukha kammal tampi tak om in, ahi hangin ah tua sung panin ah hih sungah thupi ka sak mahmah pen, Topa nang lo in ah keng paisak kei in, nang lo in hi thei keng in, keng i cih tangtang ding tua hi leh pen, i paina khempeuh ah Pasian in ah hong tonpihna kilang leh, a gual zo lo ding i bat hang mate. Joseph zong ci ni, amah zong a thongkiat laitaka, hih leitung mitmuh tawh en leng pen lungkiat huai mahmah, a yang a thang a huai mahmah kammal khat om kiukiu in bang hiam cih leh Pasian pen Joseph tawh omkhawm hi ci ngiat e maw. Pasian tawh omkhawm cih kammal a pana Lai Siangtho khempeuh hi ci et leng, a hamsatna penpen ahih laitaka zong a gualzo ding cih kimu thei. Ei, tua lo a kilehbulh in kik leuleu leng Pasian ompihna in nusia cih kammal ahih leh Saul cihte pawng le kumpi Saul te a kipan Samson cihte Pasian kha in nusia a cih om nak leh tua khit tak ciang siatna bekbek in zui e maw. Tua ahih manin i nuntakna a thupi penpen Pasian tonpihna i sap tangtang ding cih tua kei lam panin ah kong piak ding dang nei keng in ah hih Lai Siangtho sungah ka thang ngah mahmah tua hong hawmsawn hi ngei leh mimal kim tungah lungdam mahmah ei.